Mäletan endiselt seda täpset mustrit, mis kattis koridori tapeeti. Väikesed kuldsed lilled kreemivalgel taustal kordusid lõputult, kui astusin peigmehe tuba suunas. Minu kontsad klõpsasid puidust põrandal, iga samm kajas tühjas koridoris, samal ajal kui muusika ja naer kõlasid alt peokohast. Derek oli olnud eemal juba 23 minutit. Teadsin seda, kuna olin oma kella kontrollinud 4 korda, püüdes mitte välja näha nagu murelik naine, kes jälgib oma meest oma venna pulmas. Ta oli öelnud, et läheb tualetti, andis mulle põsele suudluse ja kadus tantsivate külaliste hulka. See oli 23 minutit tagasi. Ta räägib ilmselt kellegagi, sosistasin endamisi, siludes oma pruudjabisriiet juba hundeend korda. Sügava burgundi värvi kangas tundus äkitselt liiga kitsas, liiga soe. Lõpeta paranoiat. Kuid ei suutnud. See nagiv tunne mu kõhus, mida olin kuu aega ignoreerinud, oli muutunud millegiks, mida enam eemale tõrjuda ei saanud. Hilised õhtud, uus parfüüm, see, kuidas ta oli nii entusiastlikult pakkunud abi Amberile pulmade planeerimisel. Ta on nüüd perekond, oli ta öelnud oma võluva naeratusega. Lihtsalt üritab olla hea väimees. Kontrollisin kõigepealt allkorrust, skannisin baari, tantsuplatsil, isegi piilusin meeste tualetti. Mitte midagi. Siis meenutasin, et Amber oli maininud, et peigmehe toas ülal on eraldi tualett. Võib-olla oli Derek sinna läinud, kuna allkorruse omades oli rahvast liiga palju. See tundus loogiline. Täiesti loogiline. Koha teine korrus oli vaiksem, kaunistatud sama elegantse kreemi ja kuldse teemaga. Pehmed valgustid muutsid kõik unenäoliseks, romantiliseks. Sörkisin mööda raamitutest peeglitest ja vintage fotodest, mu peegeldus tabas klaasi. Nägin väsinud välja. Millal ma hakkasin nii väsinud välja nägema? Peigmehe tuba asus koridori lõpus, uks oli veidi lahti. Soe valgus voolas vaibale. Derek, kutsusin ma vaikselt, kartes segada, kui Amber oli seal meiki parandamas. Kas sa oled siin? Vastust ei tulnud. Tõukasin ukse laiemaks ja mu kogu maailm purunes 1000 tükiks. Derek oli mulle seljaga, endiselt oma ideaalselt kohandatud hallis ülikonnas, kuid tema käed olid takerdunud pulmariide kangasse. Amberi pulmariidesse, see keerukas pits ja helmed, mida olin aidanud tal valida 4 kuud tagasi, riietesse, mida ta veel 30 minutit tagasi kandis, kui tantsis mu venna kõrval. Nad suudlesid mitte sõbralikult, mitte juhuslikult, vaid sügavalt ja kirglikult, nagu see oleks olnud tuttav ja harjutatud, nagu midagi oleks kestnud kauem kui see üks hetk. Amberi loor oli eemaldatud, visatud hooletult lähedal asuvale toolile. Tema kleidi seljaosa oli osaliselt lahti tõmmatud, paljastades tema selja siledat nahka. Dereki käsi oli just seal, sõrmed kulgesid mööda tema selgroogu, nagu tal oleks olnud täielik õigus nii teda puudutada. Minu käekott libises sõrmede vahelt ja kukkus põrandale pehme põrgatusega. Nad ei kuulnud seda. Nad olid teineteisesse nii sügavalt kadunud, et ma tundsin, kuidas mu süda peegeldas nende armastust, samas kui ma ise ei suutnud hingata, liikuda ega karjuda. Iga rakk mu kehas karjus, kuid ma ei suutnud seda väljendada. Tuba hakkas minema ringi, või ehk olin see mina, kes pöörles. Ma ei osanud enam öelda. Ainult üks pilt oli mu silme ees, mu abikaasa suudleb mu venna pruutu nende pulmapäeval, kui ta on kaunis pulmariietuses, samas kui allpool tähistab 200 külalist. Kui kaua see oli kestnud? Kui palju valeid olin ma uskunud? Kui tihti olin ma Clarele öelnud, et ta eksib, et ta ei tea, mida räägib, et ta ei saaks kunagi nii teha? Äkki tundsin, et keegi puudutas mu õlga. Hakkasin ehmatusest hüppama, keerates end ringi nii kiiresti, et peaaegu kaotasin tasakaalu. Seal seisis mu vend Nathan, endiselt smokis, rahulik nagu alati. Tema lips oli sirge ja juuksed paika pandud, justkui oleks ta tulnud mõnusast vestlusest ilmaoludest. Nathan, suutsin ma vaevu sosistada, haarates tema käest ja proovides tõmmata teda ukse kaudu minema, enne kui ta näeks seda, mida mina olin näinud, enne kui tema süda saaks murduda nagu minu oma. Nathan, ära vaata. Me peame Kuid tema ei vaadanud tuppa, vaid mind. Ja siis ta naeratas. See ei olnud kurb naeratus, ei olnud see šokeeritud naeratus, vaid teadlik naeratus, mis ei sobinud absoluutselt kokku sellega, mis meie ees toimus. Ta kummardus lähemale, tema suu oli mu kõrva lähedal ja sosistas 6 sõna, mis olid mõistatuslikumad kui tema naeratus.
rahune, etendus on varsti algamas. Siis ta vilgutas mulle silma. Tõeliselt vilgutas, justkui jagaksime me mingit saladust hubasel peresöögil, mitte ei seisaks ukse ees, kus meie abikaasad meid petavad. Ma vaatasin teda, mu mõistus püüdes kõike töödeldud saada. Etendus. Mis etendus? Miks ta ei olnud vihane? Miks ta ei tunginud tuppa? Miks ta ei? Nathan haaras õrnalt mu küünarnukist ja suunas mind tagasi ukse juurest eemale. Tema haare oli kindel, kuid mitte karm, justkui kapten, kes juhataks laeva rahulike vetes. Olin liiga šokeeritud, et vastu seista, liiga segaduses, et midagi muud teha, kui tema kõrval komberdada. Nathan, mis sa oled? Proovisin uuesti küsida, kuid ta tõstis sõrme huultele. Usalda mind, ütles ta vaikselt. Usalda mind veel 15 minutit. Ta avas ukse väikesesse ruumi, mida ma polnud varem märganud. See oli nagu mingi panipaik, mis oli muudetud mugavaks istumisnurgaks ametiste diivanite ja hämarate tuledega. Ta juhatas mind sisse. Jää siia, ütles Nathan, tema hääl oli endiselt rahulik. Ära tule välja. Ära puutu neid. Mitte veel. Mitte veel, Nathan. Su naine on seal koos mu abikaasaga. Need sõnad takerdusid mu kurku. Kõnelemine muudab selle reaalseks viisil, mida nägemine ei olnud suutnud. Ma tean, ütles Nathan lihtsalt. Ma tean täpselt, mida nad teevad. Olen juba mõnda aega teadnud. Tundsin, nagu ma vajuksin põrandalt välja. Kuidas sa saad teada ja ikkagi? Kaldusin meeleheitlikult kogu sellele kaos, pulmale, mis oli just toimunud, ja vastuvõtule, mis jätkus all. Nathan vaatas oma kella, see oli elegantne hõbeese, mille ta oli saanud Amberilt kingituseks. Irooniliselt ei saanud ma sellest mööda vaadata. 15 minutit, kordas ta kindlalt. Kõik saab selgeks 15 minuti pärast. Ma luban. Nathan, ma ei saa aru, vastasin ma segaduses. Sa saad, ütles ta, surudes mu õlga pehmelt, nagu vabandades. Ma vajan, et sa usuksid minusse. Kas sa saad seda teha? Avasin suud, et vastu vaielda, nõuda selgitusi, insistida, et me astuksime tagasi sellesse tuppa ja seisaksime silmitsi mõlema nendega kohe. Kuid midagi Nathani silmades peatas mind. Tal oli plaan. Mis iganes toimus, mis iganes ebareaalne põhjus tal rahulikuks jäämiseks oli ta selle kõik läbi mõelnud. Olgu, kuulsin end ütlemas. Nathan noogutas rahulolevalt ja libises toast välja, sulgedes ukse õrnalt enda järel. Langesin sametisele diivanile, mu jalad andsid viimaks järele. Mu käed värisesid nii tugevasti, et pidin need süles kokku suruma. Derek ja Amberi pilt oli mu mõtetesse põletatud, mängides korduvalt läbi, tema käed tema peal, tema sõrmed tema juustes, see muretu intiimsus, nagu oleks nad seda teinud 100 kordi varem. Ja Nathan teadis. Minu vend teadis, et tema pruut petab teda, teadis, et mu abikaasa on see, kellega ta petab, ja ta oli ikka veel seisanud selle altaril 2 tundi tagasi ning öelnud, ma teen. Miks? Allkorruselt kostus tee hääl, mis muutus järjest valjemaks ja elavamaks. Mu süda lõi kiiremini, kui mu jalad aeglaselt järk-järgult järele andsid. Kontrollisin oma telefoni. Nathan oli siit lahkunud juba 1-0 minutit. Veel 5 minutit, kuni millegi juurde. Kuni näituseni. Mis näitus? Mu süda peksis ribide vastu. Tõusin püsti, kõndisin väikese ruumi sees edasi-tagasi, istusin tagasi ja tõusin jälle. Ma ei saanud siin olla. Ma pidin teadma, mis juhtus. Vaikselt kratsis mu käsi ukse lahti ja piilusin välja. Koridor oli tühi. Kuulsin tee häält, mis nüüd kajas kõlaritest üles trepist. Nathani hääl kandus selgelt. Daamid ja härrad, tänan teid kõiki, et olete täna meiega koos tähistamas. Enne kui me jätkame, on mul midagi olulist, mida pean jagama kõigiga siin. 6 kuud tagasi olin ma köögis köögvilju lõikamas pühapäeva õhtusöögiks, kui Nathan helistas, et öelda, et ta toob kellegi erilist. Mu köök lõhnas küüslaugu ja rosmariini järele ning Derek oli lauda katnud, humisedes nagu varem, enne kui töö kogu tema elu ära sõi. Keegi eriline, naljatasin ma oma venna üle telefonis. Nathan, sa oled seda tüdrukut dateerinud, mis 3 nädalat. 4 nädalat, parandas ta ja ma kuulsin naeratust tema hääles.
ja jah, ma tean, et see on kiire, aga mulle tõesti meeldib ta. Ma arvan, et sulle ka. Derek tõstis pilgu, kui ta salvrätikute paigutamise lõpetas. Nathan toob tüdruku lõpuks. Ma olin hakkamas muretsema, et ta on abiellunud oma tööga. Kui nad tund hiljem saabusid, oli Amber just see, millist tüdrukut sa tahtsid oma venna jaoks. Tal olid soojapruunid silmad, kerge naer ja ta oli toonud kodus küpsetatud küpsiseid, kuigi Nathan oli öelnud, et ta ei pea midagi tooma. Küünlavalgel õhtul, mil tuled tuhmusid ja meie vestlused muutusid üha sügavamaks, kiitis Amber mu toiduvalmistamisoskusi. Ta esitas siiraid küsimusi mu töö kohta koolis ja tundus olevat lummatud igast pereloo, mida jagasin. Oh, sa pead rääkima rohkem Nathanist, kui ta laps oli, ütles ta, silmad säramas ja mängulisust täis. Mul on hiljem seda vaja. Derek naeris ja valas talle klaasi veini. Usalda mind, mul on lugusid. Nathan ja mina oleme koos palju läbi elanud. Mäletan, kuidas rääkisin sellest, kuidas Nathan üritas tüdrukut muljetada, õppides kitarri mängima, kuid murdis sealjuures sõrme. Nad klappisid kohe. Olin tänulik, et nägin oma meest nii sooja ja avatud inimesena, kui ta tutvustas mu venna uut tüdruksõpra. Derek oli sel õhtul tõeliselt võluv, just nagu siis, kui me alles kohtuma hakkasime, tähelepanelik, naljakas ja kohal. Me peaksime rohkem kokku saama, pakkus Derek, kui nad lahkuma hakkasid. Tegelikult, Amber, ma töötan kesklinnas selle uue kohviku lähedal, millest rääkisid. Kui tahad kunagi lõunat süüa, kui sa linna sisse seadma hakkad, anna teada. Ma saan sind ringi tutvustada, mõne inimesega kokku viia. Amberi nägu säras. Tõsiselt? See oleks imeline. Ma tunnen siia linna peaaegu kedagi peale Nathani. Loomulikult, vastas Derek, naeratades nii nagu ta 7 aastat tagasi mind enda sisse tõmbas. Milleks on perekond, eks? Kallistasin neid mõlemaid hüvastijätuks, olles õnnelik, et mu väike vend oli leidnud kellegi, kes näis tõeliselt siiras. Järgnevatel nädalatel mainis Derek, et on Amberiga paar korda kohtunud. Kohvijoomine siin, lõunatamine seal. Ta rääkis, et Amberil on oma valdkonnas töö leidmisega raskusi ning et ta aitas tal kontakte luua. See tundus armas ja hooliv. Just selline Derek oli, mees, kes tegi alati vaeva, et aidata teisi. Või vähemalt sellisena ma teda tundsin. Kuid muutused algasid vaikselt, nii vaikselt, et ma ei pannud neid alguses tähele. Derek hakkas kauem töötama, tulles koju siis, kui mina olin juba õhtusöögi söönud. Tema telefonist sai nagu tema käepikendus, ta kontrollis seda pidevalt, alati kirjutas midagi. Kui küsisin, kellega ta kirjutab, vastas ta, et tööasjadega, pilku üles tõstmata. Sa näed välja stressis, ütlesin ühel õhtul, umbes 6 nädalat pärast seda esimest õhtusööki Amberiga. Kas kõik on kontoris korras? Lihtsalt suur projekt, vastas Derek, lõdvendades oma lipsu. Peagi rahuneb see. Aga see ei rahunenud. Asi läks järjest hullemaks. 3 kuu pärast helistas mu parim sõber Claire teisipäeva pärastlõunal. Istusin klassiruumis, hinnates paberit oma vaba tunni ajal. Hei, imelik küsimus, ütles Claire ettevaatlikult. Ma just nägin Derekit Rosewood kafes. Ta jäi kohvi noore naisega, pruunide juustega. Nad tundusid üsna sõbralikud. Mu kõht pöörles. Mida sa sõbralikuga silmas pead? Ma mõtlen, et ta kummardus lähemale, naeris. Ta puudutas tema kätt paar korda. Ma ei tahtnud vahele segada, kuna ei olnud kindel, kas see oli tööasi, ütles ta, kuid mõtted jäid õhku rippuma. Ma lihtsalt arvasin, et peaksid teadma. Hoidsin oma pliiatsit nii kõvasti, et see jättis mu pöidla sisse mulje. Kas sa nägid, milline ta välja nägi? Claire kirjeldas tüdrukut ja mu rind lõdvenes veidi. See kõlas nagu Amber. Loomulikult oli see Amber. Derek oli endiselt Claire'i abiks, tutvustades teda potentsiaalsetele tööandjatele. See on Nathani tüdruksõber, selgitasin, kergendustunne mind vallates. Derek on aidanud tal tööd leida. Ah, okei, kostis Claire, tema hääl kõlas ebakindlalt. Seda on loogiline kuulda. Vabanda, et muretsesin. Ei, kõik on korras. Ma hindan, et sa muretsed minu pärast. Kuid pärast kõne lõpetamist kadus kergendus kiiresti ja asendus millegagi ebamugavaga. Miks ei olnud Derek maininud, et ta oli täna Amberiga kohvi joomas?
Tavaliselt rääkis ta mulle, kui ta teda nägi. Ja miks nad välja nägid nii sõbralikud, et Clare pidi õhtul helistama? Käies voodisse, mainisin seda kerge murega. Clare ütles, et nägi sind ja Amberit Rose voodis täna. Derek ei kõhelnud hetkegi. Jah, ma tutvustasin teda kolleegile, kellel võib oma osakonnas avatus olla. Kas see toimis, küsisin. Ma arvan küll. Ta nägi välja elevil. Näed, täiesti mõistlik seletus, vastasin voodisse ronides. Aga sa ei maininud seda varem. Derek ehitas õlgu, kerides telefonis. Kas ma ei maininud? Vabandust, see oli lihtsalt kiire kohv, millel polnud suurt tähtsust. Jälgisin teda hetkeks, tema nägu sinise ekraani valguses. Millal me lõpetasime tõeliselt rääkimise? Millal meie vestlused muutusid lihtsalt pinnapealseteks vahetusteks logistika ja ajakava kohta, Derek? Kas me oleme okei, küsisin lõpuks, nähes, et ta nägi tõeliselt üllatunud. Loomulikult oleme okei. Miks sa seda küsid? Ma ei tea. Sa näed viimasel ajal nii kauge oled välja, nagu oleksid alati kuskil mujal, isegi kui oled siin. Derek pani oma telefoni maha ja tõmbas mind lähemale. Vabandust. Töö on olnud hullumeelne. Aga sul on õigus. Ma pean olema rohkem kohal. Kuidas oleks, kui plaanime nädalavahetuse ära? Ainult meie kahekesi. Järgmine kuu, pärast seda projekti. Õmbusin tema rinna vastu, soovides uskuda tema sõnu. See kõlab ideaalselt. Kuid nädalavahetuse puhkus ei toimunud kunagi. Projekt ei lõppenud ja Derek muutus järjest kaugemaks. Samas Nathan ja Amberi suhe arenes kiiresti. 4 kuu pärast olid nad kihlatud ja kohe pärast seda alustasid nad pulma planeerimist. Äkitselt olid mu nädalavahetused täis kleitide proovimist, kohtade külastamist ja koogiteste. Amber soovis minu arvamust kõigest, mis tundus mulle meeldivana. Ta helistas mulle vähemalt 3 korda nädalas. Mis sa arvad neist keskmistest kaunistustest, küsis ta, saates mulle fotosid. Kas Burgundia on õhtuste pulmade jaoks liiga tume? Kas peaksime korraldama kokteilitunni või minema otse õhtusöögile? Ja Derek, olles alati abivalmis, pakkus samuti nõu. Tal oli teada suurepärane fotograaf ja ta tundis lillepoodi, mis võiks neile allahindlust anda. Ta oli isegi pakkunud Amberile abiks tulla, kui Nathan oli töö tõttu kinni. Sa oled nii imeline, ütlesin talle ühel õhtul, vaadates tema sõnumeid Amberiga lauakattedest. Amber on õnnelik, et sa teda aitad. Ta saab pereliikmeks, ütles Derek, pilk ekraanil. Lisaks, Nathan on tööl nii hõivatud. Keegi peab teda aitama. Kuid Nathan oli hakanud kummaliselt käituma. 10. nädalal, kui pulmade planeerimine oli täies hoos, hakkas Nathan meie iganädalastel telefonikõnedes esitama kummalisi küsimusi. Kuidas Derek tööl läheb, küsis ta. Kas sa ikka töötad hiliste öötundide pärast? Jah, kahjuks. Miks? Lihtsalt huvitab. Kas teil on kõik hästi? Sa näed viimasel ajal väsinud välja. Ma olen korras, vastasin, lihtsalt olen hõivatud kooliga ja aitan sinu pulmadega. Nathanil kõlas hääles midagi, mis äratas mu kahtlusi, kuid kui ma küsisin, mis toimub, muutsime teemat. 2 kuud enne pulmi tuli Nathan õhtusöögile, seekord ilma Amberita. Derek töötas nagu tavaliselt hilja. Kas ma tohin midagi küsida, ütles Nathan, liigutades oma toitu taldrikul ringi. Ja ma vajaksin, et sa oleksid minuga aus. Loomulikult. Mis on valesti? Ta vaatas mind pikalt, justkui üritades mu seest midagi välja lugeda. Kas sa oled oma abielus õnnelik? See küsimus tuli mulle ootamatult. Miks sa seda küsid? Lihtsalt vasta, palun. Mõtted keerlesid mu peas hiliste öötundide, kauguse ja selle tunde ümber, et midagi oli Derekiga muutunud. Kuid ma naeratasin, nagu ikka. Iga abielus on oma rasked hetked. Me oleme hästi. Nathan ei näinud välja, nagu ta oleks veendunud, kuid ta lõpetas teema. 3 nädalat enne pulmi leidsin hotelliarve. Kings Crown hotelliarve, mis oli välja antud 2 nädalat tagasi teisipäeva pärastlõunal. Tubade teenindus 2. Seisin meie riidekapis, hoides seda väikest paberit käes, mu käed värisesid. Derek tuli koju ja leidis mind diivanilt istumas, arve meie vahel kohvilaual.
Mis see on, küsisin, mu hääl üllatavalt stabiilne. Ta viskas sellele vaid pilgu. Kliendi koosolek venis pikaks. Nad broneerisid mulle toa, et saaksin enne õhtust esitlust värskendust teha. Tellisin seal õhtusöögi, sest ei olnud aega kuhugi minna. Tubade teenindus 2. Kliendi liitus minuga. Läbime ettepaneku, kui me sõime. Ta suudles mu peale. Miks sa nüüd mind jälgid? Ma oleksin pidanud rohkem küsima, rohkem uurima, kuid ei teinud seda. Ei, ma ütlesin vaikselt. Ma lihtsalt leidsin selle ja olin segaduses. Noh, mõistatus on lahendatud, naeratas ta mulle oma tuttava võluva naeratusega. Usalda mind, okei. Ja ma tegin seda. Jumal aidaku mind, ma usaldasin teda. Tunne, nagu väike tuba oleks mu ümber kokku tõmbumas, tegi mind rahutuks. Istusin uuesti sametiivanile, kuid tõusin kohe taas püsti, ei suutnud paigal püsida. Mu mõtted traavlesid, seostades täppe, mida olin varem keeldunud nägemast. Nathan teadis. Need 3 sõna ketrasid mu peas nagu trummipõrin. Mu vend teadis Derekist ja Amberist ja selle asemel, et seda peatada, selle asemel, et pulmad ära jätta, oli ta lasknud selle jätkuda. Ta seisis seal altaril, vahetas tõotusi, suudles oma pruutu 200 inimese ees, olles samas teadlik, et tema naine magab mu abikaasaga. See ei olnud loogiline. Nathan oli alati kaitsev, vahel isegi ülemäära. Kui me lapsed olime, oli ta kakelnud poisiga, kes oli mind keskkoolis nutma ajanud. Kui mu ülikooli poissõber mind petnud oli, sõitis Nathan 4 tundi, et mind jäätise sööma viia ja öelda, et ma väärin paremat. See ei olnud tema, see rahulik ja kalkuleeritud lähenemine reetmisele. Oli hetk, mil mu mõtted olid segaduses ja ma vajutasin peopesad silmadele, üritades end rahustada. Miks oli fotograaf nii oluline? Nathan oli valinud välja ühe kindla fotograafi, kelle tasu oli selgelt kõrgem kui need, kelle Amber oli soovitanud. Tookord oli Amber tundunud pahane, kuid Nathan ei andnud järele. Usalda mind, oli ta öelnud ja need samad sõnad olid tema suust kõlanud ka 1-0 minutit tagasi. Võtsin oma telefoni ja kerisin tagasi Clarei sõnumite hulka. Leidsin ühe 2 kuu tagusest ajast, mille olin nii kergelt kõrvale heitnud. Seal oli pilt Dereki autost, mis seisis Riverside korterelamu ees. Kas see ei olnud koht, kus Amber elas? Olin kohe vastanud, et ta tõenäoliselt toob pulmapidamiseks vajalikke asju. Clare oli vastanud lihtsalt, okei. Aga see ei olnud okei, eks? Clare oli tundnud, et midagi on valesti ja oli üritanud seda ettevaatlikult mulle öelda, kuid ma olin ta sõnumid eiranud, sest ei tahtnud seda uskuda. Mõtted tulid ja lähenesid üksteisele, igaühel teravam teravus kui eelmisel. Derek oli vabatahtlikult aidanud Amberil viimaseid pulmaettevalmistusi teha. Nathan oli 3 korda seda soovitanud. Derek, miks sa ei aitaks Amberit külaliste kingituste järele minna neljapäeval? Mul on konverentsikõne, ei saa liikuda. Ja Derek oli nõustunud nii kiiresti, nii innukalt. Nathan oli neid kokku viinud, andnud neile võimalusi üksi olla. Miks? Tõusin ja jalutasin taas ukse juurde, surudes kõrva vastu pinda. Allpool kostus muusika, hääled, naer, tavalised pulmad. Kui kaua olin olnud seal? Vaatasin telefoni. Nathan oli mind siin olnud vaid 12 minutit. 3 minutit veel. Mu süda peksis nii tugevalt, et tundsin seda kurgus. Mis juhtuma hakkab 3 minuti pärast? Mis asi see oli, millest Nathan rääkis? Mõtlesin taas fotograafile ja järsku klikkis midagi mu peas. Proovivõtte õhtusöögil olin märganud, et fotograaf jäädvustas kõik, mitte ainult traditsioonilisi pilte, vaid ka kaadreid, mis tundusid esmapilgul tühised. Derek rääkis Amberiga nurga taga. Amber korjas Dereki lipsu, kui arvas, et keegi ei vaata. Fotograaf oli olnud igal pool, jäädvustades hetki, mis tol hetkel ei näinud välja olulised. Kas need olid nüüd olulised? Ja videograaf. Nathan oli palganud ka videograafi, kuigi Amber oli öelnud, et ei soovi ühtegi. Videokaamerad teevad mind närviliseks, oli ta öelnud. Kuid Nathan oli järjekindel, see on meie pulmapäev. Me tahame kõike mäletada. Oh, issand! Tõendid! Nathan oli kogunud tõendeid. Jalutasin väikeses toas, mu burgundia värvi kleit liikus mu jalgade ümber. Kui kaua Nathan oli teadnud?
Ta oli esitanud need kummalised küsimused 12 nädalat pulmade planeerimise algusest. Kas tal oli siis juba aimu või oli ta kahtlustanud ja alustanud uurimist? Meenutasin veel midagi. Umbes 2 kuud tagasi oli Nathan minult küsinud näiliselt juhuslikke küsimusi Dereki päevakava kohta, mis kel ta tavaliselt töölt koju jõudis, kas ta reisib äriasjus, millised hobid teda regulaarselt kodust välja viisid. Olin arvanud, et Nathan lihtsalt üritab vestlust alustada, võib-olla plaanib üllatus golfiväljakule või midagi sellist. Kuid tegelikult kaardistas ta Dereki liikumisi, püüdes välja selgitada, millal tal ja Amberil on võimalus kohtuda. Mu kõht pööras end pahaks. Kui tihti olid nad koos olnud? Kui palju vale oli Derek mulle rääkinud? Iga hiline tööõhtu, iga ärilõuna, iga nädalavahetus, kui ta väitis, et peab kontoris paberitööd lõpetama. Ja Amber, see armas ja särav Amber, kes helistas mulle 3 korda nädalas, et küsida minu arvamust pulmakuupäevade üle. Kas nad olid Derekiga selle üle naernud? Kas nad olid nalja teinud selle üle, kui naiivne ma olin, kui lihtne oli mind petta? Tuba tundus liiga kuum. Läksin väikese akna juurde ja üritasin seda avada, kuid see oli kinni. Väljas seisis parkla täis pulmakülastajaid, kellel polnud aimugi, mis tegelikult toimus. Inimesed, kes arvasid, et nad tähistavad armastust. Kuulsin koridoris samme ja tardusin. Need möödusid mu ukse juurest ja jätkasid trepist allapoole. Mu käed värisesid jälle. 14 minutit oli möödunud. 1 minut veel Nathani 15-minutilise tähtaega. Ma ei saanud enam selles toas viibida. Ma pidin teadma, mis toimub. Nathan pidi aru saama. Ta pidi sellest aru saama. Avasin ukse ja piilusin välja. Koridor oli nüüd tühi. Siit kuulsin Dee häält selgemini. See ülemääraselt entusiastlik toon, mida Deed alati pulmas kasutavad. Kuid midagi oli teistsugust. Muusika oli peatunud. Liikudes võimalikult vaikselt kontsades, suundusin trepi poole. Iga samm tundus nagu läbiv liikumine, aeglane ja raske. Osa minust tahtis tagasi selle väikese tuppa joosta ja peituda, kuni kõik see on möödas. Kuid ma pidin nägema. Pidin tunnistama, mis iganes Nathan oli plaaninud. Jõudsin trepi ülemisse otsa ja vaatasin alla vastuvõtusaali. Siit nurgast nägin enamikku ruumist. Laudade burgundi ja kuldsete kaunistustega. Tantsuplats, kus olin vaadanud, kuidas mu vend ja Amber jagasid oma esimest tantsu vähem kui tund tagasi. Baar, kus Derek seisis, jook käes, tõenäoliselt arvas, et on kõikest pääsenud. Nathan oli nüüd toa ees, Dee pulti lähedal. Tal oli mikrofon käes. Tuled olid reguleeritud, spotvalgustid keskendusid temale. Iga külaline oli tema poole pöördunud, šampanjapokaalid käes, oodates toosti või armsat kõnet armastusest ja pühendumisest. Kui ainult nad teaksid. Alustasin trepist allaminekut, hoides käega piirest kinni. Mu jalad tundusid nõrgad, kuid sundisin neid edasi liikuma. Ma pidin sinna alla saama. Pidin kohal olema, mis iganes oli juhtumas. Nathani hääl kostis kõlaritest, soe ja sõbralik. Lugupeetud daamid ja härrad, aitäh, et tähistate meiega täna. Olin nüüd trepi keskel. Kaugel halli tagumisest nurgast, kus istusid mõned külalised, tundsin, et tähelepanu polnud enam minule suunatud. Enamik inimesi jälgis põnevusega Nathani, kes seisis pulmas kõnelejana. Parist paistis silma Derek, just seal, kus olin temast ette kujutanud. Tundus, et ta on täiesti rahulik ja ei kahtlustanud midagi. Amber oli saali teises otsas, oma pruudikaaslaste lähedal, hoides käes šampanjapokaali ja naeratades. Nad ei aimanud, mis peagi juhtuma hakkab. Enne kui Amber ja mina alustame oma teekonda abielupaarina, alustas Nathan, tema naeratus paistis igati täiuslik, on mul midagi olulist, mida soovin kõigile teile jagada. Astusin trepist alla ja libisesin vastuvõtusaali taha, peites end ühte sambasse, et näha, kuid mitte kohe silma paista. Süda peksis nii kõvasti, et tundus, nagu võiks kõik kuulda. Nathan silmitses rahvast ja hetkeks jäi tema pilk minule. Ta andis väikese noogutuse, nii peene, et kui ma poleks teda otse vaadanud, oleksin selle ehk märkamata jätnud. Siis pöördus ta tagasi oma külaliste poole, tema naeratus laienes viisil, mis ei ulatunud siiski silmadeni. Ma arvan, et kõik peaksid teadma, kes nad tegelikult on, ütles ta, tema hääl endiselt kindel ja soe.
Tuba sukeldus täielikku vaikusesse. Isegi nõela oleks kuulda. Nathan noogutas tie poole ja sel hetkel purunes mu maailm, mis juba ülemises pruuditoas oli tükkideks lagunenud 200 tunnistaja ees. Suured ekraanid, mis olid kogu vastuvõtu jooksul näidanud meie perede fotosid, vilkusid. Üks hetk oli ekraanil vaid sinine valgus, kuni ilmus pilt. Turvakaamera salvestus, mustvalge, ajatempli numbriga nurgas. Amberi kortermaja. Tunnustasin sissepääsu kohe. Olin seal käinud 2 korda, aidates tal kaste kolida, kui ta esmakordselt linna saabus. Ajatempli peal oli kiri 14. veebruar, sõbrapäev, 4 kuud tagasi. Vaatasin, kuidas Dereki auto sisenes parklasse, vaatas ringi, nagu kontrollides, kas keegi vaatab, ja astus siis hoonesse. Järgmine pilt näitas siseõue. Derek seisis korteri 3 ukse ees, Amberi korteri ees. Ta koputas, uks avanes. Amber ilmus uksest välja punases siidist hommikumantlis ja isegi mustvalges videos oli näha, mis peagi juhtuma hakkas. Ta tõi Dereki sisse. Uks sulgus. Uus ajatempli numbriline silt ilmus. 2 tundi hiljem. Derek lahkus hoonest, seades oma lipsu korda. Just seda lipsu olin hommikul tema jaoks sirgeks seadnud, kui ta ütles, et peab hilja tööle jääma. Rahva seast kostus ahetusi. Kuulsin kellegi sosistavat, kas see on pruudi abikaasa. Ekraanid muutusid taas. Veel turvakaamera salvestusi. Erinevad kuupäevad. 2. märts, 15. märts, 23. märts, 9. aprill. Igal pildil sama stseen. Derek saabumas Amberi hoonesse, sisse minemas ja lahkumas tunde hiljem. Ma ei suutnud hingata, ei suutnud pilku ära pöörata. Mu käed surusid sambale, küüned kaunistatud pinnasesse sügavale kaevates. Siis muutus video millegi muuks. Ekraanil suurendati tekstisõnumeid, et kõik saaksid neid selgelt lugeda. Amber töötas hilisõhtul jälle. Ta saatis sõnumi, tule üle. Derek vastas, et on teel. Ta oli naisele öelnud, et tal on äriklientidega õhtusöök. Kas ta kahtlustab midagi, küsis Amber. Ei, ta on liiga usaldav. See on peaaegu liiga lihtne, vastas Derek, samal ajal kui tema sees midagi purunes. Tõepoolest, see oli liiga lihtne. Ta oli lasknud kõik liiga kergeks muutuda. Tuba täitus sõnumite vooluga, kui külalised, kes olid alguses ahetanud, muutusid äkki täielikuks vaikuseks. Võis tunda šokki, mis hõlmas kogu ruumi nagu füüsiline kohalolek. Peame olema ettevaatlikumad, ütles Derek ärevusega. Clare nägi meid kohvikus. Mida sa talle ütlesid, uuris Amber. Et aitan sul kontakte luua. Ta uskus seda. Amber muigas. Sinu naine on nii naiivne. Ka Nathan on, nad ei tea midagi. Derek jätkas, pärast pulmi peaksime tõsiselt mõtlema, kuidas seda püsivamaks muuta. Ambri silmad läksid suureks. Kas sa ütled seda, mida ma arvan? Derek kinnitas, kui sa oled Nathaniga abielus, pääsed tema rahadele. Ma lahutan oma naise. Me saame olla koos ja elame elu lõpuni muretult. Sel hetkel lõhkes tuba mitte ahetustest, vaid vihast ja šokist tulenevatest hüüdest. Kuulsin Amberi ema kisa, nägin, kuidas Nathani isa tõusis oma kohalt, tema nägu punane viha tõttu. Nathan aga seisis seal rahulikult, laskes ekraanidel oma lugu rääkida. Uued sõnumid ilmusid, mis tõid mu kõhule külma värina. Ma tunnen vahel peaaegu haletsust. Sinu naine on olnud mulle nii hea, ütles Amber. Ära räägi nii, vastas Derek. Temaga on kõik korras. Sellised naised nagu tema jäävad alati jalgadele. Derek jälgis Amberit teisel pool tuba. Tema šampanjapokaal libises käest, purunedes põrandale. Tema nägu oli muutunud täiesti valgeks, ripsmetuš juba tilkumas põskedele. Ta vaatas Nathanit, raputades pead ja sosistades korduvalt, ei. Derek pani oma joogi maha ja hakkas rahvahulga kaudu väljapääsu suunas liikuma, kuid Nathani peigmehed olid uste lähedal positsioneerunud. Nad ei takistanud teda, kuid nende kohalolek oli selgelt tuntav. Derek seisis paigal, nagu oleks ta kinni jäänud. Ekraanid muutusid taas. Seekord ilmusid fotod, professionaalsed, selgelt kellegi poolt, kes teadis, mida tegi.
Derek ja Amber restoranis teisel pool linna, käed laua kohal. Nad astusid kuningliku Kroon hotelli, samast hotellist, mille kviitungi olin leidnud. Derek käsi Amberi madalal seljal, juhatades teda läbi fuajee. See juhtus 3 nädalat tagasi. 3 nädalat tagasi, kui Derek ütles, et tal on ärikohtumine, mis venis. Siis ilmus foto, kus nad suudlevad Dereki autos, pargitud vaikse koha ääres jõe ääres. Amberi käsi tema näo vastas, tema silmad suletud. See intiimsus oli halvem kui miski muu. See polnud pelgalt füüsiline. Nad nägid välja, nagu nad hooliksid üksteisest. Või ehk hoolisid nad ainult rahast, nende plaanist kasutada meid mõlemat. 2 kuud tagasi palkasin ma erainvestigatsiooni. Nathani hääl katkestas ruumis toimuva kaose, kõlades, nagu ta arutaks ilma. Sõber nägi neid koos ja ütles mulle. Alguses oli mul raske uskuda, et see tõsi on Amber, naine, kelle olin tutvustanud oma pereliikmetele, keda mu õde oli sooja südamega vastu võtnud, ja Derek, mu väimees, kellele olin usaldanud. Nathan silmad leidsid Dereki rahva seast. Derek oli lõpetanud põgenemise katsetamise ja seisis seal liikumatu nagu peatuses loom. Kuid tõendid olid selged, jätkas Nathan. Nad olid juba mitu kuud salasuhtes, plaanides kasutada seda abielu, et pääseda ligi mu rahale ja siis meid mõlemad maha jätta. Nathan pöördus Amberi poole, kes nüüd nutis avatud südamega, tema pruudikaaslased tõmbusid temast eemale, nagu ta oleks nakkav. Mõtlesin, et tühistaksin pulmad, ütles Nathan. Kutsuksin need ära, paljastaksin nad privaatselt. Kuid siis taipasin midagi. Nad ei reetnud meid ainult. Nad naersid meie üle, pidasid meid naiivseteks, igavaks, liiga usaldavaks. Nad arvasid end olevat nii kleever, nii palju targemad kui kõik teised. Tema hääl muutus kõvaks, tõeline emotsioon murdes läbi tema rahulikust välimusest. Nii et ma otsustasin lasta neil arvata, et nad on võitnud. Lastes neil uskuda, et nende plaan töötab. Lastes neil seista selle altaril, vahetada tõotusi, mis ei tähendanud midagi, ja tähistada koos teiega, mõeldes, et nad on pääsenud. Nathan tõmbas oma jakist välja paberid. Need on annulatsioonipaberid, mis on juba täna hommikul kohtule esitatud. See abielu on tühine. Seda ei ole kunagi tõeliselt toimunud. Amber vajus toolile, tema pruudikleidi kangas laotudes ümber nagu sulanud lumi. Tema ema tormas talle lähedale, kuid Amberi isa haaras oma naise käest, peatades ta. Tema näos oli puhas tiskust. Mis puutub sinusse, ütles Nathan, tema pilk suunatud Derekile. Pead nüüd lahkuma. Derek leidis lõpuks oma hääle. Nathan, kuula. See ei ole see, millega see välja näeb, katkestas Nathan ta. Ära alahinda kõigi intelligentsust, püüdes selle eest vale rääkida. Tõendid on ületamatud. Sa oled paljastatud. Kõik on läbi. Dereki silmad leidsid mu ületoa. Esmakordselt 7 aasta jooksul, mil olin teda tundnud, nägin ma tema näos tõelist hirmu. Mitte hirmu minu kaotamise pärast, vaid hirmu oma maine kaotamise, oma kuvandi kõigega, mille ta oli üles ehitanud. Ta üritas minuni astuda, kuid Clare ilmus kuskilt, astudes otse tema teele. Minu parim sõber, kes oli proovinud mind hoiatada, kes oli tõe enne mind näinud. Ära isegi mõtle sellele, ütles Clare, tema hääl madal ja ohtlik. Sa oled juba piisavalt kahju teinud. Mul on vaid temaga rääkida, palun, ma saan selgitada, ütles Derek. Selgitamiseks pole midagi, vastas Clare. Igaüks siin nägi täpselt, kes sa oled. Nüüd lahku, enne kui teed asjad enda jaoks hullemaks. Pulmadest osavõtjad liikusid välisuste poole, luues Derekile selge tee lahkumiseks. Sõnum oli selge. Mine nüüd või viiakse välja. Derek vaatas ringi toas, vaadates inimesi, keda ta oli tundnud aastaid. Sõbrad, pereliikmed, kolleegid. Igaühe näos peegeldus põlgus. Ta haaras lähedal asuvast toolist oma jope ja kõndis väljaku poole, pea all, õlad all. Käies mööda minust, proovis ta veel kord. Palun, sosistas ta, lase mul selgitada. Vaatasin teda tõeliselt ja nägin võõrast. See mees, kellega olin elu ehitanud, kellele olin täielikult usaldanud ja kaitsma asunud, oli nüüd võõras, kes oli kasutanud minu armastust relvana minu vastu. Mine ära, ütlesin vaikselt. Derek lahkus. Kohe, kui Derek ukse vahelt välja kadus, plahvatas vastuvõtusaali segadus.
Häältest kerkis üles mürin, inimesed tõusid püsti, toolid kriuksusid põrandal. Amberi pruutneitsid olid ta täielikult hüljanud. Ta istus üksi laua juures, mis pidi olema pealaud, peites näo kätesse, õlad värisesid nutust, mille vastu keegi ei näinud huvi. Nathani vanemad rääkisid hädasti Amberi vanematega baaris. Nägin, kuidas Amberi isa nägu punetab vihast ja häbist. Tema ema paistis, nagu tahaks ta minestada. Nathani ema vaatas kordamööda oma poja ja Amberi poole, näos väljend, mida ma ei suutnud täpselt tõlgendada. Uhkus. Või šokk, et tema poeg oli kogu selle korraldanud. Seisin külmunud samas kohas, mu jalad keeldusid koostööst. Kõik tundus ebareaalne, nagu vaataksin seda kellegi teise pealt. Olin kindel, et ärkan varsti ja mõistan, et see on lihtsalt stressi ja pulmade planeerimise põhjustatud õudusunenägu. Kuid rindkeres tunda olev valu oli liiga reaalne. Häbi, mis mu sees põles, oli liiga elav. See juhtus. See oli juhtunud. Hei, katkestas Clare mu tardumise. Ta seisis äkki mu kõrval, käsi mu õlgadel. Tule, viin sind siit välja. Ma ei saa liikuda, sosistasin. Kla, ma ei saa. Jah, saad. Üks jalg teise ette. Ma aitan sind. Ta hakkas mind suunama kõrvalukseni, eemal rahva hulgast, kuid Nathani hääl peatas meid. Oota. Pöördusin, et näha, kuidas mu vend tuli minu poole, manööverdades läbi jahmunud külaliste. Mõned inimesed üritasid temaga rääkida, õlale patsutada või kaastunnet avaldada, kuid ta ei pööranud neile tähelepanu. Tema tähelepanu oli täielikult suunatud minule. Kui ta minu juurde jõudis, tõmbas ta mind embusesse. Seisin tema kätes hetkeks kangena. Siis murdus mu sees midagi ja hakkasin nutma. Mitte õrnad pisarad, vaid kole, haukuv nutt, mis raputas mu kogu keha. Mul on kahju, ütles Nathan mu juustes. Mul on nii kahju, et ma ei öelnud sulle varem. Mul on kahju, et sa pidid seda niimoodi avastama. Sa tead, suutsin ma nuttes välja öelda. Sa teadsid 2 kuud ja ei öelnud mulle. Ma tean. Ma tean. Ja mul on kahju, kuid kui ma oleksin sulle öelnud, oleks ta seda eitanud. Tal oleks olnud mingi sujuv selgitus. Ja osa sinust oleks tahtnud teda uskuda. Sa tead, et oleksid. Ma tõepoolest teadsin. See oli kõige hullem osa. Isegi Clarei hoiatuste, isegi hotelliarve, isegi kõikide märkide juures, millele olin tahtnud uskuda, olin valinud uskuda Derekisse, sest alternatiiv oli liiga valus. Mul oli vaja kindlat tõestust, jätkas Nathan, tõmmates tagasi, et mind vaadata. Tõestust, mida ei saaks kuidagi seletada ega eitada. Pealkiri, pettuse lõpp. Tänane päev oli saanud alguse nagu iga teine, kuid peagi muutus see hetk, mil Nathan minuga rääkima hakkas. Olin valmis kuulama, kuid tema sõnad raputasid mind. Ta oli kavandanud kõik nii, et tema vaenlased ei saaks põgeneda, ei saaks meid manipuleerida. Sa lasid pulmad toimuda, ütles ta, kui seisis seal, silmadega otse mu poole vaatamas. Sa seisisid altaril ja abiellusid temaga, teades, et see abielu ei olnud iial seaduslik. Nathan jätkas, tema hääles peidus rahu, mis oli omamoodi hirmuäratav. Ablika, kes meid abiellus, oli tegelikult näitleja, minu ülikooli sõber, kes oli mulle teenuse võlgu. Ma esitasin tühja litsentsi. Ühtegi jälge sellest abielust ei eksisteeri, ma vaatasin teda segaduses. Kogu asi oli vale. Lihtsalt lõks, mida ta oli seadnud. Talle oli vajalik, et nad mõlemad oleksid kõigi silme all, tõenditega, mis ei jätnud mingit kahtlust. Ta tahtis hävitada nende maineid, nagu nemad kavatseisid meie elu purustada. Vau, Nathan, see on külm, sosistas Clare. Nathan vaatas teda tõsise pilguga. Nad väärisid seda. Nad plaanisid meid kasutada, alandada ja siis minu rahaga minema jalutada. Ja kõik see samal ajal naerdes, kui lollid me olime, Clare noogutas ja mul polnud midagi vastu öelda. Nathanil oli õigus. Tekstisõnumid olid seda selgelt näidanud, liiga usaldusväärsed, liiga naiivsed, liiga kergesti petetavad. Kas sa kunagi tõeliselt armastasid teda, küsisin lõpuks ettevaatlikult. Ambrit, ma mõtlen. Kas see oli kõik vale, Nathan silmad kitsenesid. Jah, ma tõesti meeldisin talle. Arvasin, et ta on siiras. Kuid siis mu sõber Carlos nägi neid koos hotellibaaris.
Ta helistas mulle kohe, mõeldes, et äkki on see lihtsalt keegi, kes näeb ambri moodi välja. Nii et hakkasin tähelepanelikumalt vaatama. Ja kui ma teadsin, mida otsida, olid vihjed igal pool. Fotograaf, ütlesin, mõistes, kuidas kõik klappis. Videograaf, keda sa nõudisid. Kuidas sa ikka ja jälle soovitasid Terekil aidata ambrit pulmade korraldamisel. Mul oli vaja dokumentatsiooni ja ma pidin neile andma piisavalt nööri, et nad end ise üles puuaks. Nathan vaatas mu üle õla, kus amber istus, tema isa jagas talle vaikselt õpetust. Ma palgisin eraseljendaja, et nad jälgiks. Iga kohtumine, iga hotellivisiit, iga vale, mida nad rääkisid. Kõik oli dokumenteeritud. Kuid sa pidid ikkagi planeerima kogu pulma. Seisma altaril. Ütlema tõotusi. Vale tõotusi valeabielule, Nathan naeratas. See oli seda väärt, et näha nende nägude ekspressiooni, kui nad mõistsid, et on vahele jäänud. Et nad ei olnud nii nutikad, kui nad arvasid. Ma pühkisin oma silmi, ripsmetuš määris mu käele. Ma tunnen end nagu idioot, sa ei ole idioot. Sa oled usaldav. See on erinevus, vastas ta. Ma ignoreerisin kõiki hoiatavaid märke. Clare proovis mulle öelda. Sa proovist vihjata. Ma kaitsesin teda aina enam, Clare surus mu õlga. Just nii armastus toimib. See paneb meid nägema parimat teistes, isegi kui nad näitavad meile oma halvimat. Toas ilmusid hotelli turvatöötajad. Nathan pidi neid varem kutsuma. Nad saatsid Amberit välja, tema purustatud pulmariided vedelesid tema järel. Tema ema järgnes, nuttes, samas kui isa jäi külaliste juurde, vabandades, tema nägu oli häbimask. Nathani vanemad lähenesid meile, tema ema tõmbas mind kohe kallistusse. Kallis, mul on nii kahju, ütles ta. Kui ma olnuks teadnud, mida Terek teeb. Keegi ei teadnud, ema, vastasin ma, välja arvatud Nathan. Nathani isa lõi oma pojal õlale. See nõudis julgust, poeg ja plaanimist. Olin uhke, et mu vend Nathan seisis minu õe eest, isegi kui tema meetodid olid ebatavalised. Terek ei lahku sellest lihtsalt, ütles Nathan. Need inimesed, kes siin täna on, kolleegid, ärikontaktid, kõrged sõbrad. Homme hommikuks teavad kõik meie sotsiaalses ringkonnas, mida ta tegi. Tema maine on nüüd rikutud. See teadmine, et Terek peab silmitsi seisma tagajärgedega, oleks pidanud mind lohutama, kuid ma tundsin end tühjana, õõnsana. 7 aasta jooksul, mis ma temaga koos olin olnud, olin ma ehitanud kõik valele. Kui palju meie suhtest oli olnud tõeline? Kas ta oli mind kunagi tõeliselt armastanud või olin ma olnud lihtsalt mugavus? Tule nüüd, ütles Clare õrnalt. Lähme sind koju. Sa oled täna piisavalt läbi elanud. Ma ei taha koju minna, vastasin ma. Terekiga jagatud korter tundus nüüd justkui viimane koht, kus ma olla tahaksin. Igas toas meenutas mind meie, seda elu, mida ma arvasin, et koos ehitame. Tule minu juurde, pakkus Clare. Sa saad jääda nii kauaks, kui vajad. Nathan tõmbas oma telefoni välja. Helistan advokaadile esmaspäeva hommikul. Alustame lahutust kohe ja ma teen kõik, et sa saaksid kõik, mis sul õigustatult on. Mind ei huvita raha, ütlesin ma. Sa peaksid selle üle muretsema, ütles Nathan kindlalt. Ta ei saa sind petta ja lihtsalt minema jalutada. Sa võtad temalt kõik, mis tal on, ja kasutad seda, et ehitada parem elu ilma temata. Sel hetkel hakkas ta oma seadmeid pakkima. Külalised voolasid välja, mõned peatudes, et pakkuda kaastunde sõnu, teised kiirustades mööda häbelike ilmetega. Muinasjutulised tuled, mis tundusid tund aega tagasi nii maagilised, näisid nüüd odavad ja vale. See pidu pidi olema tähistamine, kuid see oli muutunud 2 suhte surnud suhte matuseks, mis olid surnud juba ammu enne seda õhtut. Ent kui Nathan viis mind väljapääsu poole, käsi mu õlgadel ja Clare oli mu teisel pool, taipasin ma midagi. Jah, olin kaotanud abikaasa, kaotanud tuleviku, mille olin plaaninud, elu, mida olin ette kujutanud. Kuid ma ei olnud kaotanud kõike. Mu vend oli riskinud oma õnne nimel, et kaitsta mind. Ta oli talunud kuud kestnud valepulmade planeerimist, teesklemist, et ta armastab naist, kes teda petab, kõik selleks, et veenduda, et ma näen tõde Tereki kohta. Selline truudus oli väärtuslikum kui ükski valele rajatud abielu. Ja Clare, kes ei olnud Tereki kunagi armastanud, kuid toetas mind siiski, kes oli üritanud mind õrnalt hoiatada ja kui see ei aidanud, oli lihtsalt seal, et mind kinni püüda, kui ma kukkusin.
See oli tõeline sõprus. Me kõndisime koos vastuvõtusaali uste kaudu ja astusime jahedasse ööhakku. Võtsin sügava hingeõhu, lastes selle oma kopsudesse voolata. Sa saad hakkama, ütles Nathan vaikselt. Nüüd ei tundu see nii, aga nii see on see. Tõstsin pilgu tumeda taeva poole, kus tähed särasid. Kusagil seal, tõenäoliselt, töötas Derek juba oma järgmise vale ja vabanduse kallal. Amber ilmselt tegi samasugust, kuid mina seisnin siin kahe inimese vahel, kes mind tõeliselt armastasid, kes ei reeda mind kunagi ja kes olid täna õhtul tõestanud, et nad on valmis tegema hämmastavaid asju, et mind kaitsta. Jah, ütlesin ma. Ja esmakordselt pärast seda, kui olin astunud pruutides viiti, tundsin, et see on tõsi. Ma arvan, et olen valmis. 3 kuud hiljem istusin Nathaniga meie lemmikkohvikus, samas kohas, kus Clare oli näinud Derekut Amberiga kõik need kuud tagasi. See mälestus ei teinud enam nii palju haiget kui varem. Lahutus oli lõpetatud eelmisel nädalal. Derek oli proovinud vastu seista, üritanud väita, et tal on õigus poolele kõigest, kuid Nathani advokaat oli kohtus ta täiesti puruks teinud. Petmise tõendid, koos Dereki plaaniga Nathanit petta, olid kohtuniku temast täielikult ära pööranud. Mina olin saanud endale korteri, auto ja kompensatsiooni, mis tagas mulle mugavuse, kuni ma leidsin oma järgmised sammud. Dereki karjäär oli täpselt nii kokku kukkunud, nagu Nathan ennustas. Keegi ei tahtnud töötada mehega, kes oli avalikult paljastatud kui petis ja pettur. Viimati, kui kuulsin, oli ta kolinud teise osariiki, püüdes oma mainet seal taastada, kus inimesed ei teadnud tema lugu. Amber oli sotsiaalmeedias täielikult kadunud. Tema vanemad olid linnast lahkunud, et mitte häbi taluda. Pulm, mis pidi viima ta luksuslikku ellu, oli hoopis hävitanud kõik, mille nimel ta oli töötanud. Ma oleksin pidanud tundma rahulolu nende languse üle. Vahel tundsin seda, kuid enamasti olin lihtsalt tänulik, et see kõik on läbi. Nii et, ütles Nathan, segades suhkrut oma kohvi, ema palus mul sind millegi kohta küsida. Oh ei! Mida ta nüüd tahab? Ta tahab teada, kas oled valmis uuesti kohtama hakkama. Ma naersin. Tõeliselt naersin. Kas sa oled tõsine? See on olnud 3 kuu jagu aega. Ma tean. Ütlesin talle, et see on liiga varakult. Kuid tead ju, ema muretseb. Ütle talle, et mul on hea meel olla üksi, ma avastan ennast ilma Derekita. See on tegelikult päris tore, ja nii oligi. Olin hakanud jälle maalimisega tegelema, millega olin aastaid tagasi lõpetanud, kuna Derek ütles, et see on ajaraisk. Olin taas ühendunud vanade sõpradega, kellega olin kontakti kaotanud. Olin isegi alustanud teraapiat, töötades läbi usaldusprobleemide ja punaste lippude ignoreerimise kalduvuse. Nathan jälgis mind oma kohvitassi üle. Sa näed teistsugune välja, kergem kuidagi. Tunnen end kergemana, just kui oleksin kandnud endaga kaasas koormat, millest ma isegi teadlik ei olnud, ja nüüd on see kadunud. Mul on hea meel, ta pausitas. Ma tean, et mu meetodid olid äärmuslikud, see vale pulm ja kõik, kuid ma ei kahetse seda. Ma tean, et sa ei kahetse. Ja ausalt öeldes ei kahetse ka mina. Kui sa oleks lihtsalt öelnud, oleksin Derekuga eraviisiliselt silmitsi seisnud, ta oleks valetanud. Ma oleks tahtnud temasse uskuda ja ma oleksin ilmselt endiselt temaga abielus, aeglaselt seestpoolt suremas, samal ajal kui ta jätkas petmist. Täpselt nii, just siis saabus Clare, libisedes oma tavapärase dramaatilisusega minu kõrvale. Vabandust, et hilinesin. Liiklus oli hull. Räägime just Nathani ebatavalisest, kuid tõhusast lähenemisest venna kaitsmisele, ütlesin. Clare naeratas. Oli see hetk, mil ma mõistsin, et ajaloos polnud kunagi sellist pulmade langemist nagu see, mida ma just olin oma silmaga näinud. Kuidas 2 inimest suutsid hetkega nii valgeks minna, oli tõeliselt hämmastav. Me naersime ja see naer aitas mul tunda, et kõik on jälle normaalne, et ehk ma tõepoolest suudan sellest kõigest üle olla. Just siis, kui mu telefon vibreeris, tundsin, et mu kõhus keerles midagi. Tekkis vanu harjumusi, mis tulid meelde, kui Derek saatis mulle sõnumeid erinevatelt numbritelt, et mind rääkima saada. Kuid avades sõnumi, nägin ma, et see ei olnud Derek. Tere, siin on Thomas kunstigalerii poolt. Nägin eelmisel nädalal esitatud maale. Meil oleks hea meel neid näidata meie lähenevas kohalike kunstnike näitusel. Kas oleksite huvitatud detailide arutamisest?
Jäin sõnumit jülitama, lugedes seda 3 korda, et veenduda, et see on tõsi. Mis toimub, küsis Nathan, märkades mu näoilmeid. Ma arvan, et sain kunstinäitusele sisse, vastasin ma vaikselt. Clare haaras mu telefoni, luges sõnumit ja hüüdis nii valjusti, et teised kohvikus viibijad pöörasid meile pilke. Oh mu jumal, see on fantastiline. Millal sa maale esitasid? Eelmisel nädalal. Ma ei arvanud, et nad neid tõeliselt tahaksid. Lihtsalt proovisin, selgitasin ma. Nathan tõstis oma kohvitassi ja ütles, uutele kogemustele ja näitustele, mis lõppevad paremini kui algasid. Clare ja mina tõstsime oma tassid, et tervitada tema sõnu. Clare lisas, ja vendadele, kes korraldavad keerulisi kättemaksmise plaanid, selle asemel, et lihtsalt palgata palgamõrvar nagu normaalne inimene. Meid haaras taas naer, mis tuli sügavalt seestpoolt, nagu oleksime üheskoos midagi rasket üle elanud ja tulnud sellest tugevamana välja. Istudes seal kohvikus, planeerides, milliseid maale ma näitusele esitan ja arutades, kas ma olin valmis Nathaniga tema kolleegi kohtama hakkama, ütlesin ma kindlalt, mitte mingil juhul. Just siis sain ma aru millestki olulisest. Mu elu kõige halvem päev, mil leidsin Dereki ja Amberi koos ja mu abielu vale paljastamine 200 inimese ees, oli samal ajal olnud ka mu parima elu algus. Elu, kus ma ei leppinud vähemaga, kui ma väärisin. Kus ma usaldasin oma sisetunnet ja kuulasin inimesi, kes mind tõeliselt armastasid. Kus ma maalisin, naersin ja ehitasin midagi tõelist. Derek ja Amber olid üritanud kirjutada mu lugu kui tragöödiat, kuid mina muutsin selle millegi muuks, millegi paremaks, millegi, mis kuulus ainult mulle. Ja ausalt öeldes, see oli parim kättemaksmine, mis mulle kunagi osaks on saanud.